bir doğrama tahtası getirseymişiz. Çok da kötü olmazmış sanki. Tamam, doğal yaşam, doğal yemek yapma da vahşi de olmasın ya.
Ya Rabbi çok şükür ya. Her zaman. Bir dahaki gelişimizde pide yapayım mı Ömer? Harbi. Kuşbaşı kaşarlı pide, ciddi söylüyorum. Ormanda kuşbaşı yer. Normal hayatta onu yiyemem. Ormanda yersin. Taşları böyle üst üste dizeriz. Fırın gibi bir şey yaparız. İçine ateşi yakarız. Üstüne de pide. Hamur. Hamurun üstüne işte kuşbaşı, sonra kaşar. Yağını süreriz etrafa, al sana kuşbaşı kaşarlı pide. Harbi 10 numara oldu. Bir dahaki ne yapalım? Ömer yarına kahvaltı da yok. Yemek de bitti. Ne yiyeceğiz? Vallahi yemek yok. Yarınki kahvaltımız nargile. Daha iyisi yok. Kahvaltı nargile, akşam yemeği nargile. Ufak bir hata yapmışız, kahvaltı getirmeyi unutmuşuz. Küçük. Ufak. Olur böyle ufak aksaklıklar. Şu an nargilemiz var. Doğaya gelince var ya, özüme dönmüşüm gibi hissediyorum. Nereden alsam doğa bizim özümüz zaten. Vallahi gerçekten böyle sanki evime gelmiş gibi hissediyorum. Ne İlk yapıyorsun insanlar ya? hepsi doğada yaşadığı için şeyimiz de var zaten. Yani Vallahi benim sanki ekstra var. büyük atalarımız Homo sapiens neandertaller. Hani sanki büyük atalarımız değil, sanki babam beni burada büyütmüş gibi. Ama gerçekten bazen böyle şey yapmak lazım. Günlük hayattan kopup böyle bütün stresleri bir kenara bırakıp bu stresi yaşamak lazım. Daha güzel bir stres. Vallahi gerçekten Özellikle bunu, İstanbul gibi bir yerde. bütün stresi atıyorsun ya üstünden. Bardağını versen içecek doldurayım sana. Yoğun hayattan sıyrılıyorsun. Ömer, sana bir sürprizim var. Ne? İçecek de bitti. Ha. Benim ekmeğimi de yemişsin. Kendi ekmeğini de yemişsin. Yemeği de bitirmişsin. Ne olacak şimdi? Sonra nargilemiz var. Senin canın sağ olsun. Bir nargile var zaten, başka bir şey kalmadı. Özellikle ateşte çok iyi olmuş. Odunları ben getirdim ya, benim odunlar. Bayağı iyi. O kadar güzel odunlar ki hala yanmamış. Islak odun getirmişsin. Yavaş yavaş. Doğru. Geç yanıyor ama geç sönüyor. Ben yedim, Allah artırsın. Sofrayı Ömer kaldırsın. Elime biraz su döksene ya, biraz kirlenmişsin. Ben dökeyim, bir yara da var. Getir. Varan, ne yapıyorsun? Bir şey olmaz, abartmadan. Elimden kaçtı da. Abicim yapma böyle şeyler. Sen yapınca ikimiz gülüyoruz, ben yapınca sen direkt sinirleniyorsun valla. Abartmadan, ne zaman sinirlenmişiz seninle? Şey yapıyorsun. Lan! Ne koyacağım senin de?
Valla süper ya. Harbi mi? Vallahi. Tadı. Tadı süper. Nargile kırılmasaydı daha güzel olacakmış. Nargilenin camı kırılmış. Ay yine idare edin ya. İş görüyor ya. İşte dönünce onu değiştiririz. Ömer nargileyle kova gibi içme ya. Kova mı çekiyorsun, nargile mi içiyorsun belli değil ya. Ya normal içiyorum ben. Böyle sanki gidip geliyorsun böyle gözlerin yukarı gidiyor anlamadım ki. Hafiften uçmaya başladı. Ya bu çay ne güzel bir icat ya. Harbi Vallahi ya. bilmiyorum. Bunu bulanın var ya Allah'ına kurban ya. Maşallah. 10 parmağında da 10 marifet. Estağfurullah. Senden bir tane daha yoksa estağfurullah demeyeceksin. Eyvallah diyeceksin.